Utanríkisráðherra fagnar auknum áhuga kínverskra fjárfesta á því að fjárfesta hér á landi. Hann segir menn allt og neikvæða í garð áforma álver í Skagabyggð og vonar að þau nái fram að ganga. Kínverskir fjárfestar lögðu á dögunum 6 milljarða króna inn í fyrirtækið Carbon Recycling. Aðrir vilja reisa álver við Hafurstaði í Skagabyggð og undirrituðu viljayfirlýsingu þess efnis fyrir helgi. Þá hafa fjölmiðlar greint frá áhuga kínverskra fjárfesta og því að kaupa hlut í Íslandsbanka. Gunnar Bragi Sveinsson, utanríkisráðherra, fagnar þessu og segir enga ástæðu til að setja spurningamerki við þennan mikla áhuga. Nei, þetta er fagnaðarefni. Við erum að fagna því þegar að menn vilja fjárfesta í Íslandi. Og ég sé enga mun á því að hvort að peningarnir komi frá Kína eða einhvers annars stað frá, ef að menn eru fjárfestar, fara íslenskum lögum og reglum og það er nákvæmst að þessir aðra að gera. Ég vona svo sannarlega að það verði mikinn áhugi áfram frá Íslandi frá Kína og öðru löndum að sjálfsa líka því að við viljum hafa sem flesta í fjárfest Íslandi. Gunnar Bragi vonar innilega að áform álver í Skagabyggð verði að veruleika. Jón Gunnarsson, formaður atvinnuveganefndar, sagði þó í fréttum RÚV hreinlega útilokað að af byggingu álvers á þessum stað gæti orðið á næstu árum. Orkuna vantaði. Sko, það er alveg ljóst að orkan er til staðar og menn lofuðu því hér þegar blandaða byggða en orkan yrði nýtt í heimabyggð. Það er ekkert komið að því að svara þessari spurningu hvort að náu samningar um orku, afvendingu og þá hvenær þess að það er verið að vinna undirbúningsvinna. Mér finnst menn allt og svar sínir að draga upp neikvæða að mynda þessu verkefni í fjölmiðlum í dag og í staðinn fyrir að horfa þá mikilvægu uppbyggingu sem getur orðið, hvað sem er málið að skipti fyrir landsvæði. En ég vona svo sannlega að þetta verður veruleika.